Ya. Kami telah menaiki 1000 tangga. Pasokan. Jangan motong nih, jangan motong. Motong pakailah pintu Doraemon. Jangan motong. Ya yang nggak ikut. Sedih kali. Yang nggak ikut sedih. Sumpah seru banget. Ya bagi Pak Is yang banyak cakap. Bagi Pak Is yang katanya mandel. Semoga sembuh. Semoga sembuh. Atau yang pura-pura mandel, ngomong sakit. Betul. Oh ini jalan motong. Oh, itu longsor. Emang iya. Pemutarannya. Wih, untung aja kita nggak bawa shutter kan? Kalau nggak bawa shutter kita bermalu. Kenapa Zid? Kau bayar makan tuh. Sakit Zid? Bisa turun pulau gini. Jangan sakit ganti sakit aja. Gendong makan maksudnya. Yang nggak pakai tuban. Ada kau gendong bang. Ya aku habis tuan. Dari 500 ada. Pak sejurnya nggak pakai tuban. 500 ada. Nggak yakin aku 1000 tangga nih. Itu Iya, ngalantin ada kau bang sampai bawah sana. Ada. Ya. Aku kalau 1000 tangga kasihlah jempol. Lebih nih bodoh B sini tangga. Lebihan Bu. Lebih. Masih sanggup Bu? Masih sanggup Bu? Mantap Bu. Ini nggak tangga, ini nggak dihitung tangga berarti. Licin Pak. Ini kalau mau latihan Obe saya langsung pula. Nggak share langsung video ini nih. Lihat dalam muka kau aja. Apa mana kami? Uli gandengan sama Endang ya. Hah? Plaset semoga cepat dapat ya. Amin. Dulu kita sampai kita dulu. Oh, sini ada minuman sambil beli. Foto langsung jadi. Itu dia. Misi-misinya. Mana? Oh, mantap kan. Kita foto lah ya kan. Semua butuh kok jadi tuh. 5.000. Bayar lagi. Pak Bos pakai ini aja. Foto aja di sini, cucian nanti moro. Cucian nanti di rumah kita sih, cucian. Ya foto ini kan iya, Ada Weh, ini kan Canon bodoh. Udah pakai ini. Iya, buat ini 11 berapa sama Canon? Iya, ya, sebelum sih. Canon. Ya, OB kita tengok ah.